maiga dalik na makura waramparan nak maiga waramparan na makura dalik na angka moy pasumpayan ni maya sifatna daripada kau melampuna dina sumpayan. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tomo-tomo lebita Haji Muhammad Saat Tahan dengan Haji Andi Namping salah di wakafotna Masjid Madanita mamagi-magi nasabari fasidakata makia malailoria mana keluargata ajarakallahu fima a'toita wa barakalaka fima abaqaita wa ja'allahu laka tahura mamagi-magi napakia palangi fungan lata lapak berita mak baraka nama pacing dayak dampeng ngisinina dosata atas salata wal digagas sengadina suruga pamasina mi fungan la ta'ala afa yana toma pamakiguna waramparangi yaku pakiwi masih dekah afaya tu waramparangi telu yaku ipake mandri capat na manca jikabo yaku itarui na tomati manca jimana tapi yaku ifakiwi masih deka manca jiwi amalak maladi jadi aji akaman nasabari yang malak tafasi dekata na iwalaka ngin nasabari wala suruga pamasina mifungan la ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, majelis taklim, sinina tomatua malabi, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukur ki mapojitan digangka lori sisi araja aku wasangan nafungan la Ta'ala. Nasabari ilalan na yiwatwiwi natofadang kamana si dapu-dapungan tatofadang kamana siya masisumpung di nakadaana na tomatua buruan na makunray ya koiriti kondisi watuwi to cakaruddo ya koiriti situasiwe may gajama-jama may luifukangka tapi nasabari ilalan na masigi mabarakatay natofadang kasiya masisumpu natofadayak kaiduawani di mata natofada cenga ribitara mamagi-magi na sa bapak dongan tayamanang mancajiwi patampak barakat na pamasik nani nagaga iwala kangi idiwawan na tolinoy di gaga iwala kangi idiwawan na rufatawi sanganina wala surga pamasina mifungan na ta'ala salawa naniya papasalamat masa ifongololori alimalabin na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi iya si mata jalukang iasalamakan akatuwongan linota akatuwongan akhirata na iya surugai lulumitoy hapang masina upapahanap punay tumasalawa imakuturo tumapasalama imasa lori alimalabina nabita sallallahu alaihi wasallam sehingga natofadang kamanamuwa natofadang makalik jari salang kabitarai dari yatupuri awal gading itu daki yasik na pepangulawang maka dari gagaya katay di gagaya si mata-matay sangadina natofada tomilo salama mananungan natofada tomilo salama siliwangan salama riwan-wanino salama riwan-wa akhirat makanya inti segala doa ketika kita bermunajat kepada Allah ia kaiduawani limatan atau min lorwang pokoi ilalan nafat dongan ya ko itu tu ifat dongan temusti pada mana maka day andre guruta ya nang kato min lodon na takode na baca je fat dongan na kui capat na pat dongan na saman na di na suku itu pat dongan na tega ya ro ya ko ibace na sabadi pi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar assalamakan nasabat di cinna lino assalamakan nasabat di cinna akhirat na tomabila rifacala na fungan lataan ya na tu nakada guru tak salama silewangan salama wanu walino salama wanu akhirat
Apaan katau kokoy lino madece tapi kasiyasi rilino siwali no fungalataan. Ang katau tapilino kasiyasi tapi madece rilino siwali no fungalataan. Makayro milo isapa wawan na rufatawe deka da sangadinna sayyidun fi dunya wa sayyidun fil akhirah. Bahagia Mario rilino bahagia Mario rilino siwalino fung Allah subhanahu wa ta'ala. Sinin na tumata malabig jamaah yang dimuliakan Allah. Ang katalupakutana magi na sabari na tumamiraja. Agayero nomoro sidin iyero milu ipahangi wi makada magi na bitta na ipamiraja rifungan la ta'ala. Yang kedua ada na pulina rodin ri ipamiraja. Yang ketiga niga-niga na bipurana ipamiraja riyoluna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyero fangulut ta Nabi Ibrahim itepangi ri api malumpa-lumpai. Di tengah ko barang api justru dia kedinginan maka yatuno watu ipamiraja rifungan lataan. Apakah memang Nabi ifamiraja riyuruna ifamiraja kena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk pangulut Nabi Yunus nasalewi umatna nasaba umatna tiya mangkalinga ada umatna tiya mangkalinga baca iya mau ko balewe ilalanna watanna balewe salama 40 hari 40 malam sujud rifungan la ta'ala. Deka dan abaca sangadinna pak doang na adampeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maka yatono rawatu ipamiraja rifungan la ta'ala. Pangulutan Nabi Musa dijuluki sebagai kalamullah, mampu bercakap-cakap dengan Allah. Na sebab milo tambai wipulana tepat na riyolono fungan la ta'ala na podangi makada ipon tapi talali rufata serikuwa mengimendri fulana tepuku sompai. Makanya Allah turunkan cahayanya na fanonno tajanna fungan la ta'ala takbe kumulue apa yang terjadi hancur mulue maranna silolono fangulutan Nabi Musa. Maka dai andre guruta patapulo sona patapulo waninna marenna pangulutan Nabi Musa tungkat na buka matanna agi ni tayato hancur unrosona tajanna fungan la ta'ala. Dan disitulah waktu di Isra Mi'rajkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tafiiro Nabi ta'ifam miraja maka dai andre guruta anna ratuna 20 sek di Masehi 27 Rajab 10 topurana ilanti mancaji suruh talutos sebelum malaikat dapurat dari Makkah ke Madinah. Makanya rawatu italai amul husni. Ada yang amul husni tahun kesedihan, tahun duka cita, masari atinna Nabi tak nasabak dua torifojin dan lisuri fammasina fungala ta'ala. Ni gaya roh amurena italai Abu Thalib mancaji wifalla fi aruna nabita mamimmi dukuna Abu Thalib na malasa pembaikotan yang dilakukan orang kafir terhadap orang Islam nasabari lisuri pammasina amurena Abu Thalib telufula matena amurena mati si torifojinna bainena fangulutta siti Khadijatul Kubra. Berarti ya Nabi tak tunggu malam yang kia hadir 30 mendokilana perimanan ninduna matinema ni ambukna itlai Abdullah. Jadi si mita kajari lido Nabi ta yang ada ngafole ke indona adnang itang umuru na Nabi ta maka lisu siri pamasena indona fanguluta siti anin. Jadi ya Nabi tak tunggu malam yang kia hadir annat tong umuruna mati ni ambukna mati tunin dona. Annat tong umuruna itu sudah yatim piatu temaki ambuk temaki indo tomoto malam yang kia hadir. Makanya fasa kiri sisi ni di wijay ya kong kamana mopi ya tomoto atang ya kong kamana mopi indo ambuk ta sabalan na tunangi ki ya sengi sesekali tawalat de cememen.
Ya kung kamo pa kasampata yulim mita rufan na tumatoa. Ya kung ang kamo pa kasampata yulim mita yuhuna tumatoa. Sabalun na tunangi kisasakali tawala de chimeman ni tumatomalabi yang kiahadir. Magay may gasa di salata isaliwon na tunangin ni sasakali meron ni wala decing ito matuan na imagiha indo na imagiha ambot na tafik na ikiya de nigagi duwit to fajadian na tumatomalapi yang kiyahan de nigagi indo na tak de to nigaga ambot na tumatomalapi yang kiyahan afaya tu ya sasakali yang banyak tu natuna ya kotofura mapangkau ke dega ya sasakali mak diolo mak dimun di mana tu sasakali na ya topa tu masa sasakali ya kotofura mapangkau ke bekne itu mo findoku bekne itu mo fiamboku melolala ka wala deceng itu moto malapi yang kiahat maka de ande guru tanamo mai gawaran parakta mahito hito galu maruan na masakadara kita ahli ibadah ahli sedekah tapi sisa bawa mulut caki fakitan na tomotomo de gaga mululong sangadin na sapuri panak na pucapak tomotomala biyang kihan apa iya je kutulino kaaga mimilo sapa di gaga sangadin na barakta na makada gurta ye komilo ko sapa baraka dua mufallahirang aga yaro wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan nomor si isompe fungan la taala ajak mupak dua yang kedua wala decingi dua to fajadia madai makada nabi ta ridallahi fi ridul walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini Riono fungan la taala anke okoriono dua to fajajiatta Caino fungan la taala anke ko cene dua to fajajia madai ya komelo irita di wija lima waina indo tayina de gille wala namuso gi malangga tawe na de le wala ye lima ada ya roh wai katubanna ketika dia mengandung kita selama 9 bulan 10 hari jadi kimi takajari lino masaku macolo darana indota boro makmat talangi nanga dengi anakna siwali ajina rifitanang siwali to ajina ricolodi na kiburu bahkan ada seorang ibu boro makmat talangi mengatakan taro nak mati ye ko salama muiwijakku tai ye pengorbanan na indota jadi kimi takajari lino irita masaku macolo darana na toa lipat sabiwe rundupat di nariwatuna nanga dengi wijada bahkan aga na fuada taro nak mati ye ko salama mai wijaku taruhkan nyawanya tomo-tomala yang kia hadir siwali ajena rifitanan siwali to ajena ricolodi na kiburu jadi kisimita tajari lino na pawak ki indot tanafsa patiri pusatna bakawai matan nendot tasuani tiapa ja tak bulu ripinina ada ninlodwa mambagi-magi ya mana sinin na wijanna mi temendak di cinna lino di cinna akhirat to otomala bi kiahat ambut tariolo romai irita makka suaswangi makareso de nakada wala kasode nakada bosi-bosi tiri pusat na beelona irita mak gerengke jari limanna irita mak kapuru wala limanna de kaga sangani na milupanya menyamangi keluarga na tomo-tomala biyen kiahat makanya di wijayi wala de cengi di dua to fajaji yang aja na tunangi kisah sekali baja na sangan na yatuna je masalah makokoye Yero di wija ye anak samanna lenya akhiran yolona duito pada dia. Mari makadah yana lala yolona tomatuanna samanna je melo paluta. Yana lala yolona tomatuanna samanna melo paleppo. Yana lala yolona tomatuanna samanna melo pajulu. Pada itu tidak lampai yang lepas sasapanna. Ini riolo romai. Ya koto lalo yolo na tomatoy pertama ipalet palima atau tak na dulu na milaw tade riolo roba tomato riolo batanre na akhir rendah ina lalo yolo na tomaton na palet palima atau na dulu milaw tade ina lalo yolo na tomaton na kamu pada kira-kira anak ina lalo yolo na tomaton na mapatabe tomato malbi yang kihat megangi saman na miji milo paleppo saman na milo pajulu
Bahkan dewan ini nama paces tomatona. Mari salah satu problematika masalah kita ini tomatoi lenya akhirnya rendah anak itu tomatoma lebih yang kiah. Bahkan kayak wija-wija relem puni tomatona na sebab warang parat. Relem makbian ni tomatona na sebab jama-jama tomatoma lebih yang kiah. Angka tosogi mak dapilo risadena makare ro tosogi kalolo. Kega mulak birang, wale ko pangkat, wale ko jabatan, wale ko warang-parang, tapi dengan catatan alenga ati na jantun na indukmu. Suruh takbu kulo vokal lolo manawanawari walu bolan. Letu bolana na buka tangan na fintuna, na tako na tujuh mata ibangku kami na mata rengi, na rampu kole tuwalona, na sapa induk na tomotomala piyekihan. Matangangi matino lofo indo ya set na kasoro. Na dape bangku kami na matarangi risat dene indok na facinga bawang ulung na indok na panagiri tomatoma na biyeng kiahati batuana fangurun na yesenge pangkat jabatan batuana fangurun na yesenge waramparang lemuna nyawana nagiri indok na tomatoma na biyeng kiahati pasat di lofong indo riwatun na igere borong makbetal lagi tapi nalektoy na pasarangi ulun na watak kalina indok na tomatoma labi yang purana nagiri indok na napasinasese kasi aruna indok na koti jantun na lari si petit na nasalimolay pitangana lalangi buwan na funganana na lurong makdana na macaripa jantun na indok na araja aku wasangan na fuwangi matek jantun na indok na makadana agamu mapati dito ka nak dara utumu dito ka nak dara lindong ia komelo irita fapojin na tomatoy de faga da tomatoa maduraka riwijan na tomatoma la piyengkiat ia mapokoy may gawija maduraka rido tomatona rioro romay ia ko jadi yang iwija jadi atoy ata tapi ia mapokoy jadi yang iwija jadi atoki datu na yan na yemega kajadiya tomatoma la piyengki hadir jadi yang iwija jadi atoy funggawa jadi yang iwija jadi atoy raja jadi yang iwija jadi atoy datu magai ia komelo ni irita saman na lenye akira rangi tomatoma la piyengki hadir sinin na tomatoma la bi jamaah yang dimuliakan Allah maka yang kasih di guruan maraja napak guruangi andi guru tarimangkoso yana engka tomatoa balik anak nanade nawarani mak bali-bali pertama ia namelo matindro ada pelalo kiri sadena do cilinda ibu oh ibu ia komelo matindro anak tak ada toboran makutana kajono ia komelo matindro anak tak ada toboran kebanyakan nalengi HP napake HP lebah afak tomelo mije mali marepot na supaya ya gimana ni jama-jamangi ipapasa HP iya payale HP iya pamatindro ondo tona lo funganana iya ko isure aga na fuada jolo matu cinampe dega na ko ene suruh jolo ene suruh matu pi cinampe pi capu jolo capu cinampe mani HP ilalang otak na tomatoma na yang kiahati betul ngadena watenya nak tamah HP tapi tabatasi lale HP lebak na makanya makadame je tu tomato terilo ya komelo ko patunanam lusera lale na pai matindro tiga ya sangi lusera ada pikiri do cili atau nah aga ibacangi tabacangi alam nasyarah do cili abiona inna ansalnahu napatala tasapuru tacapu-capi arunan letu watangna ibaca salawat napa ibaca rabbana habbalana min aswajina wa surriyatina qurratu a'yuni waj'alna lil muttaqina imama maka de andre guntak balega lofunganana de nawarani mak bali-bali matinuluk na mafato tomoto malak biyahan ia nak kunci nafak uruangi andi guru tarimang koso. Afal kana kawatu aku tanaki guru takade guru tayina rumuk membaca. Afal kan naji tuan anak menghadapi ko pesantren kurang lebih 500 anak pada yang mana karakterna. Kade guru tayina membaca
ala ko ifuti ko kate mubati rabbana habbalana min aswajina wa surriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama pinungangi tallutakko musapur serat na mufajur mate pitiki matanna lelewali mubacangi salawat matinulu maturi itu ananai tapahan nih ya niki fancaji wijat tak mafatu masipak malaikat kido nabi di nang kanalucaki fakitan na tumoton na nasabawa rekada di nang kanaluatin na tumoton na nasabab pangkaw kang ya namilo matin ruak dapi kiri do cili atan nah tabacay alam nasyarah loki do cili abiyo na aray baca inna ansalnahu napa isapura rona latu watan na aray baca salawa napa ibaca rabbana habbalana min aswajina wa surriyatina qurratu a'yuni waj'alna lil muttaqina imama balegal no fungana na dina warani mak bali-bali taplak mo yaro rabbana habbalana taplak mo de mati bawan ni sinin na tumatamalang jamaah yang dimuliakan Allah jadi rewa kapaymang talumpulang mati talumpulang ilalat tampuna indo na mati ambok na jadi mita tajarilino maganay na tumumuro na mati indo na dua tong mati na indo na mati ni na itala Abdul Muttalib naluro an naratuna 27 masehi dua torifojinna lisuri pammasina fungan latana amurena namainina tumotomalak yang kiahadi apa yang kau tomak bicara amatiangan dia itu gagal tu dia mati magai yesengi amatiangan makade fungan latala ya qaumi innama hadhil hayatud dunya mataun makade ya tuwal walino onral lipagal ia tuan walino onrat cinampe angka tumatu na angka manam masata isalay kampungi angka matu na angka masata isalay waramparang angka na angka masata isalay jamajamange isalay torifodie yeko nadafi ni fa'yuke nadafi ni amatingan itu motomalak di jamaah yang dimuliakan Allah makanya maka di huruf tafandita apa pasalang pura nafat tentu fungan latara depa tumita tajak kulino akhirnya no manasah nomorosi di manasah dalle tak yaitu dalle aja tasapa dalle yeko sapaki asogiran apa mega tuji to makadai makurangi dalle ku ya nang kato makura dalle na macam itu ni tu mate made itu dalle fabu tabi tapahan yehi iya tu dalle pura yukur de na wadi labi de na wadi kurang namo magalada na lasan na tiya ko di panagan na dali na dito na mati tapi ya ko gan na dali na tek na muri na malasa mati to apa itu dali fura yukur gan na ni dali na fakita matay gan na ni dali na faring kalinga do cilie gan na ni dali na akalimat tatipa jeta maka musti kita akan kembali kepada Allah iya ko warang parat anu de na melo gan na tituli kurang angka sidi to melo fagan na dua angka dua to melo fagan na talo makanya angka tahu maiga dalek na makura waramparan nak maiga waramparan na makura dalek na tak paham tiga ya satu mega dalek makura waramparan ya ku irite makaswaso makariso tiri pusan na bebelo na lolongang yasele en kamu pitako na makbani tapi capun yasele na tapi ya kumandri dia jaga nasapa nambak mana kata kumandri nya mapahirita dia nak kada macam ni mapai malundrak marako marica maka tu malemak nambak mana ena ya satu mega dalek makura warang parang tiga pole ya satu mega warang parang makura dalek ya kiri tiga jinna talima juta sula sidapi andre na inungan na tapi itu anangan ni anu macening nak kada de wanrai magai nakan nakalasagollah itu anangan ni anu mape nak kada de wanrai mito kayo kumende asang lamungi na pemita bembe kira bulu-bulun na mende kolesterol na maka memangnya to dina nakacinda-cinda dan ada je napa ada riolo na iya riolo yang ba manapoi na mapo penasi ini di magi mito iya ko labi na makasona apa anu labi mi to mi je tu ye makasona magi makada anu labi
iya ko lebih pelana ti makadaki semeng, lebih cekek na makadaki gering, lebih londak na makadaki kolesterol, lebih darah na makadaki tekanan. Magi najaran Nabi tak malasa na sabayiro anu nandre denang kana lebih iya ko matangangin mandre iya panapaja mandre iya ko melo imaso iya bidi maso pina to paja mandre iya nalo makasula na sebab manca jila dewi apa ya tu watangin aga melo tamanna sepertiga makanan sepertiga air sepertiga udara ya ko anda mi mesetame watangi lebih makasula iya to malah bi yang hadir. Apa ia kau mak bicara rasa digaga tu dia malasa mana tahu ini. Cuma kami tu malasa magara nak kagalakan alina. Aika tu malasa mak doko. Makanya je tu mata teryono rata-rata orang tua kita itu panjang umur. Magai ia nalong makareso na madekat tangan na reso na wala kaso na sapabang milim potido na sarak caripana na di na malasa. Peni matuwe peni magana pada tu mata tafungaji. Ya kiri timuruna sekitar 70-80 ngaji. Muruna tomata tadi sekitar 70-80. Magala, mari. Apa iya tomate pene magala, pene matua pene magala. Iya pene matua ki pene cau. Mai dapat 7 makura pakulian. Ya namiga patuju na makura pakulian don rupa ya konina pananaka mega pasuana. Pak mega me mato to yana pene matua pene pananaka je na manana tia soro. Namu anu sala tuju to kuala pasuro takwalolo. Pak makame majitu na sayo ko pananaka ngito yan ang katumani pitimun ng karasa de na pananaka yetu. Yan ang katumalampi bulu-bulu matang nakakita-kita yetu. Yan ang katumalampi bulu biti na pakyok kay yetu. Sinin na tumatamalap yung kihadi. Makanya tabi angka pak doangan na pak guruangi ande gurta ya ko angka to manasan na kafadira wa takalina tali 5 atau tatari konron na mapadi na patabaca bismillah 5 ya pak burala lagi ya nan kato ya malasa mangilu wa takalina kanunri makafadi wa takalina kane gurta ali 5 atau pak jamma ko wa takalina onron na mapadi na pamubaca bismillah 5 angka tu ya sengi bismillah 5 ya ko ibaca mancaji wi fakbura watakale macolo darata mancaji wi pattawa ina nak kada guru tak tawa na sabari baca-baca makanya kada guru tak tegir bismillah 5 insyaallah barakatna madisina ya kala satta tegiro tabaca bismillahirrahmanirrahim bismillahi syafi bismillahi kafi bismillahil mu'affi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillah 5 asamnah. Yana bismillah pak murah. Ina tu na sapa guru tafandri maka da sapa itala bismillah 5 mancaji pak murah di sisi na watakale. Yana katu masam manafat jemaki watakale na baca bismillah 5 dina jadi malasa bajanda. Yang kata nira piso nira baku na macolo masampu darana na baca bismillah matawa na faja i macolo darana. Makanya bismillah 5. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahi kafi. Bismillahil mu'affi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Cicapi pakuli. Ini penting. Bismillahirrahmanirrahim. Maponcok mi. Makanya guru tak bismillah 5. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kita sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'affi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Tapla nih deh pak
Ya kode wataplai loban ni boleh ko daerah sidra. Dito nami ga persyaratan minimal kak 2010 bolos si karung. Sinin na tumatama lebih jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya na akatai na sabab masari atin na nabita maka Allah Isra mi'aratkan hambanya subhanalladzi asra bi'aqdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa masarrama wajingi fungan latala nafalolangi atanna Muhammad bin Abdullah pada malam hari minal masjidil haram sampai di masjid aqsa di baitul muqaddas terima yesengi pakasiwi sumpahnya tomo-tomo lebih yang kihat maka iya na intinna amiraja kateng angka masigit ta masigang madani temaka cantik na temaka galona sayang 1000 saya ya kodita jagi sumpah jate di Pak Banuai makai ya na angka to jagi sumpah jannah ya na angka to palihara sumpah jannah ketika meninggal de gaga sangadinna iwaring alumur tomo-tomo lebih yang kihat apa iya ko tomata baja na sangadiye pamulaki farisa okuli sisi na sumpah jannah ya nama kanja sumpah ni makanja mana tu amalat tak tapi upang masalah sumpah macoto masalah sini na amalat tak imun ripiero hak dingat tak ifaresa imun ripiero puasa tak ifaresa tapi pamulang ifaresa de gaga sangari na sumpah tomo-tomo lebih yang kihan tapi wali sini contoh maka tanika wai ada ye wai rinu di oko botoloi ia tu rukun nasalangi 5 syahadat sumpah seket puasa haji jadi ia makdat ke 5 ini ia roh haji ia penawat di temen haji ia ku angka maka ia kode gaga maka itu nawaji ki temen haji betul lega anak kalimat yang kedua ia roh puasa ia penawaji ki puasa ia ku balik tapi ia ko tomatowa orang tua rantah tau palasa de to na wajiki puasa de na marigaga maka maja fidyah de to na wajiki puasa talaga adapi pasidekah ia panawat di tema sidekah masuk waktu pasekat na warang parana ia ko angka warang para tapi ia ko to kasiasi de gaga warang para de to na wajiki pasidekah maka wani mato talaga tapi ia ko sumpah aja na syahadat salah sedina talaga apa yang terjadi syahadat na sumpah salah sedina talaga indo 5 ku pak jeloku apa yang terjadi mesti buang yewe itu moto malak yang kihat makotuni lo akali barakana tajagi sumpah jata tafali hari sumpah jadi apa maka de andre guruta angka moi pas sumpah jangi majasi pakna daripada tau melempuna dena sumpah jang cocok nih tane yang makade guru tayeh ya ko makadati lo kita ne guru ta apa upala tu katomi angka moi pas sumpah jangi majasi pakna daripada tau malampuna dina sumpahnya ya ko pas sumpah jang maka majasi pakna angka waktu narube sifatna nasabah sumpah jangi inna sholata tanha anil fasya'i wal munkar angka paboto milo tama salat karena nabi tama mokko boto mokko tapi asum pajalalo ko angka fanga tama salat dena karena nabi ta aja mu fanga tapi makanya nabi ta asum pajam mokko pangamatoi tapi penelo najami sumpaja na paja ni boto penelo najami sumpaja na paja ni panga to moto malak bi kihat tapi ya koto malamku masih pak malaika kedo nabi dena nang kana lucaki fakairi fakadan narupana rupatau dena kana lo atin narifadan narupatau tapi dena sumpahnya sayang 1000 sayang to moto malak bi kihat sini na to moto malak bi kihat terakhir ia komeki lolongang ilumrak nyaman na sumpah jange engka terlupas lah di nawat di masra ia koto matanga masumpahnya ia koto mak bicara hikmah ia ko syariah yang penting jangi sumpahnya yang penting itu na batas sumpahnya tak tapi maka dia guru tak ia komeki lolongang nyaman na ia koto mak kasiriang mapamuna takak barilatu beresan tu 5 nyama papinading nomor sidik tapukang kay piliana sumpah jangi pangkauku ada yang sepangkaukan na sumpah jange
tator ruku sujud tudang. Ya moto itu alifu tator ruku mi sujud dalat tudang. Bacana ahmak ya moto masung pajang. Yang kedua kauliyah baca-baca kakak berek latu beres selena engkana baca-baca ilala supajang. Yang ketiga faringerang kolbiyah maka de guru tak ya na angka to masumpajang paringerang na minabake masumpajang tania sumpajang asanna yaitu ada paling tapak rumi asanna ya ko angka to masumpajang baca-baca minabake masumpajang takak barek latu beresallan tanya to sumpajang asanna yaitu ada paling sikri mi asanna ilala sumpajang. Ya ko angka to masumpajat tator rukun sujud tu dah selesai sumpajana ternyata sumpajang asanna yaitu ada paling gerak badan mi asanna. Makanya ni kata masumpajang Allahu Akbar kufura kama sumpajang mi kalau pasamilo kamali bali mito kamaliano napakala tubur napakamilo wati mito katuni walupi malian mi kapingari jadi rencana lela sumpajang na magi nafas sumpajang iwatak kalina tafide nafas sumpajang iparingaran na makanya kada guru tatallumi tu tega paringarap pangkaukang si bawa baca-baca tapi ya kode tulay jamay yang penting asal mas sumpajang paya gitu sumpajang lima mirukun na tatungin sa bataka pare pakasingi pacapati hata syahada salawa ilalan na tahaya itu tu nasabari besar selang salah saya sumpajang ya kode tapla kulhuwallah pure baca pati langsung ni ruku magat karena wajib na sumpajang lima mitomoto malab yang hadir. Jadi na tomato malami jamaah yang dimuliakan Allah maka mamagi-magi na sabari faringata isra mirajata yesweweng na tofadang kakiri wa madidasa kafi salih maga-maga moro supajat tapaku maga-maga moro beri jamata tamilu na dupay ular ramalang tinggal beberapa hari mutamay ular ramalang denagan nasyula mutamay ular ramalang mamagi-magi menci fulana tepoe si mata makaswi yang irifung Allah Ta'ala terutama risisi na sumpajang na di nagaga iwala kang isang adinna wala suruga pamasina mifung Allah Ta'ala maka yali barakat na natofadayaka dua wali limatan natofada cengari bitar mamagi-magi na sabafado ngetak mancaji bipat tempat barakat na pamasi na di nagaga iwala kang iwawan na tolinue sangadinna wala suruga pamasina mipuas sawai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhu wal amwat innaka sami'un qaribun mujibun da'wati ya qadil hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq nasyarru minallahi wa fathun karim wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.